يوسن تقشيش يوسن تلمزيت داغن سي مرات القبايل يزور نيس يعني سي اون فرانكو الجيريان مي فيفا سي قبايلي دونك اون بو دير اوسي فرانكو كابيل فرانكو بربر فرانكو الجيريان مي يمسي لوراني فيفا سي مرات القبايل اكا اكا العربي فاكي سارة ورحمون تسيك فانورن اولمبيك الى ديلان دي ريو تربح الشعان الفطار تروح كان كاش تطوح الشعان ندهف قرب بوش الشعان ندهف يعني نادو مسلايي ذس يزقان اوبيرفيلي عند ذي النضغه سيني في ذا لا بوكس خاص تحبسها كثوره اشو كان ديوس نترمزيت اكسرن اقرو يسعف ثياتي سا ما تاتسو لي زيبول ويرنو تخدم الحاجه يقرزن السبو الساقيه تسعف فطسك حريشم سيونس بو تخدم يسارقنا كثوره لي كونفيرونس ابري لا ميداي ميداي دارجون اللي تبوي ذاهم الشعايا كين الفطا شو كان ريسر كونين زمان اذا خاص ما الا كرا ذا كيثلول ذا كيتي تسكرن اذا مثلا فرنسا يدبو الشعايا كين الفطا يمكن تبعي زورا مني هذه صغنا اوسي مي فوالا زهر انت انت نفس الكس انت اكزاكتومون مي سي سي دارت سي ميشلي سي الحمد سي ميشلي شو زعما دير فلاس كشي تحضر ثلاث دينا خاطر انت دارتينيك ميم من بعد الدنوالي داخل روبورتاج دين لا فامي ناس انت تبع تروح ساعتك تاع فاش تشوف نزمرت نلي ديجا نو ريغارد دونك جتيان لي دير بونجور ا سارا بونجور اسمي سي سعيد Saïd, Saïd Benajem, ouais, celui qui lui a ouvert les portes ouais. Du boxing club d'Aubervilliers quand elle avait 14 ans. On ne t'a boxe... pas oublié Saïd, hein, voilà. On va t'inviter voilà, un jour sur le plateau, hein, on ne t'a pas du tout oublié. Voilà. Voilà. Donc c'est une fille qui a réussi dans la boxe, qui a une quinzaine de titres et qui aujourd'hui, comme tu le dis si bien à Lounis, elle s'investit dans pas mal de choses. C'est une fille qui a la tête sur les épaules. Ouais. Elle a fait Sciences Po, elle a développé un certain nombre de choses au niveau d'Aubervilliers, du boxing club. Elle entraîne les mamans. Il y a des mamans qui vont. Enfin, il y a une structure qui est montée là-bas. Et surtout, surtout, moi, je tiens quand même à regarder les gens qui sont dans l'ombre, c'est-à-dire Saïd Benajem, celui qui lui a ouvert les portes et qui est un homme humble, simple, qui a fait beaucoup de choses dans sa carrière. Il y a aussi son beau-père. Son beau-père qui est Marcel Denis, qui l'a entraîné depuis 2012. Sans oublier son mari aussi, qui l'a soutenu pas mal. الحاموني لا شالور ني دي بوغيد سيناره مليح خاص تواشو التينس تولي مسكره كاين تيليفزيون امكي تبع خاص ما يرد نوري لي زيماج اي با ديثموث الغاشيوك فرحنيس خاطر اللي لس نوض سبيلا فرحمون غير البوكنيا دونك يا تو تو توت لا فامي نس اي تي تفان لا شي نوري غير داني مشطوحن مي تسمقولن فرحنا طاس سي كومبايت خدم والغاشيوك ديث الدخ طاس الغاشي تي تفان هاد لي كوزاينس Je les salue tous à Kilmallan. Tsrat Julken, Melmad Daoud Smelilith, Smithlav, Ntsat Valenciennes, Smithlav, surtout la finale de Ntsat Smith. Voilà, donc. Tsouali, Smelilith, Aïkana, Aïkalav. Ou bien, Daraou, Moumouh, Daamis, Amis Nsara, Gouhamis Inla. هو كانت في كان لا جينيروزيتي نسني جوستومون خاطر دي مولا نيس اللي تمنات القبايل بوداز دولا تقندور القبايل فوالا ويني كارزن موسى صايب كذا زكريا تقندور القبايل لانه كان يعني فريمون نفكايس الي فيير دو لا متر نيس تقندور القبايل لسات سيد حتى لسات تقندور القبايل اي بوي سيد لارفي باسكو سكو خام اي با اي لسات لسات فوالا تقندور هنا استديف كان فيوس لا كوزينيس اسمي اسم زهره تراجو هذا السنه ثاني ديال التمصرا جونا خاطر كانت ولا ميسيون فوالا تسمقول داك سي سموف باش تسوالين خاطر السيناريو خاطر في تراجو هذا كان باسيون فوالا ذاك اللي فرنسا غيثلول دونك بوان بوشي على ثم قرانتي الفاميليارينس دونك السي كان غادي يتدث حنا تسمقول لك فوالا لا جاز دينيا اتاجو ما ترسى ثقم دور ثاقي نعطي سيرسو يعني سيرسون ديريكت ديجا ولا نسيت جوستومون لو روبورتاج تو راتي دوالي مي هي خاطر في حمل سوق تاطاس مسلاي خاص ما الا كرا الا قد فهم اش تاقي داك نفهم راه مسلاي راه ثقف عيليت خاص ما الا تفهم
كريم سلاين وصلني كيرارا ذاك الفافاس ذا قبيلي سيت مناط القبيل اللي فيير دو سا جوستومون تحمل نشتاقي لا سي سي زوراني نس ذاين ارت وليم اتفهم كان حريش لينا صرومي ثيدس يوكن اذا غتفهم شكون كان سكيس كريس تقسين كريم سلاينا كنيا هو نستقبلي تفهميثن ثاني سوهمن فوالا زرك ذاك كنت فهميثن ادوليم هي احريشاقي هاد نوال غار ذاك وقفلت غارنتي دويلت Aigle Azur, en connexion avec votre monde. Vous voulez construire ou rénover votre bien? La société Artercia réalise tous vos travaux clés en main. Avec plus de 40 années d'expérience, nous sommes les spécialistes de la construction et de la rénovation. Plomberie, électricité, carrelage, maçonnerie, toiture, peinture, design... Ne cherchez plus, Artercia est là. Contactez-nous vite au 06 11 62 39 88 ou 01 81 02 93 58 par mail ou à liartercia@hotmail.fr. Vous avez une affaire, nous avons le savoir-faire. Raïl Tedium Souda Meynouf, ou l'Eche Fishben, Itzwerdnous les arômes naturels, ou les sahara les conservateurs, ou les sahara les colorants artificiels. Le soda est faisant le sylvain nafis, et flèche ou le tenouen. Soda est le sylvain nafis marra, Itzwerd magnifique le tenouzouf, vif mout le dzeyer, bifri soda premium. Ou les sahara les conservateurs, ou les sahara les arômes artificiels, ou les sahara les colorants artificiels. L'aïf nouen tsemervouht, s'ifri soda premium. Iti idi, bèche yitradmen gorji danouen? Nitchati mnenin gorji dan tiazir. Un tchader an tomatoj an tifhirdis, un soa yifkin tfounes, eshkithen. يفكين تفونس مجيدة سمام السوداء دي حرز الفايدة ذي الفنة يتعداني اللاذ ويفكي أخ جيدة أي يفكين سمام فنين أمو يفكين تفونس لين أي يفكين سمام في لاس ليس فنين خمسين سبو سن الفرح أزقن القرن تمذي استلقين خمسين سبو سن الشنا تيري أمنو غمزرو تقبيلي تلفرح لحزن أزقنا القرن اللي تغدي السكن يغي الزوزن اللي غي سلمذن إلمن دنويا ثيميليث اللي فناوكتي دي عدان ثيميليث النمزرو السنة الحد 15 دي جانفي دي تزقان زينت نباري فالرضعة نتمديث يكو ذو حد البوال لونيس أيت مانقلات أزقل من القرن شنا يعدى وما زال الخير الزاز
أقرأ هي ذاك دي تزقى البوكسينغ أوبرفيليي لوك سارة ورحمون تزرمت ذاك يوس نتندلت إذا دير بحال شعن نلفطا ذي قران أولمبيك نريو سلفرح ذام قران أنا اللي ذاك يدس سارة ورحمون ميداي دارجون أولمبيك الجو دو ريو بريسيدون تو دابور بونجور. Bonjour. Voilà, vous êtes médaillée d'argent. Vous êtes dans quel état d'esprit avec cette médaille d'argent aujourd'hui ? Aujourd'hui, très heureuse d'être allée au bout de ce rêve olympique. Mmh. Et puis maintenant, ça fait un peu plus de 2 mois et demi que Rio est passé. Donc, beaucoup de sollicitations médiatiques, beaucoup de travail. Et par contre, j'ai vraiment arrêté la boxe parce que c'était mon dernier combat à Rio. Est-ce qu'on peut dire que finalement, le rêve a été réalisé? Ouais, c'est un rêve qui a complètement été exaucé. Mm-hmm. Y a quand même 20 ans de travail derrière, donc c'est une belle fin. Une belle fin d'imaginer ça, finir sur un combat en finale des Jeux Olympiques, je ne pouvais pas espérer mieux. Voilà, vous avez la médaille d'argent, mais il y avait peut-être une toute petite déception à la fin, ça a manqué un petit chouïa, comme on dit chez nous, ouais, pour avoir cette médaille d'or. Ça aurait pu passer. C'est comme ça, hein, c'est le sport. Il y a toujours soit victoire, soit échec. Pour le coup, ça a été une défaite sur ce dernier combat. Mais je ne le prends pas comme ça parce que je reviens de très loin. Je n'imaginais pas être sur le podium. Donc, d'avoir gagné cette médaille, c'est vraiment pour moi merveilleux. Mais quand même, peut-être un peu de déception parce qu'on rêve toujours d'or et surtout beaucoup de nostalgie parce que c'est la fin d'une longue carrière et c'est ce qui est le plus compliqué. Voilà, très bien. Sarah, maintenant, quand on mesure pratiquement le parcours parcouru par vous, vous avez cherché cette médaille d'argent. On peut dire que finalement, c'est en étant là-bas, justement au JO, que vous êtes dit: ça y est, maintenant, il faut y aller, il faut avoir cette médaille d'argent. C'est ça, c'est qu'une fois qu'on y est, le plus dur est fait, hein, la qualification. J'ai pris les combats un par un en me disant il faut que je donne tout, que je prenne beaucoup de plaisir en boxant et surtout que je n'ai pas de regrets. Et donc voilà, victoire après victoire, j'ai grimpé les échelons. Mais c'est vrai que quand on arrive comme ça sur le ring, on se dit qu'il faut tout donner et qu'il faut passer ce cap et que c'est possible. Voilà. Et depuis que la boxe féminine est devenue boxe olympique, c'était là que vous êtes dit aussi, pourquoi pas, et aller chercher une médaille. C'est surtout que les Jeux, c'était un rêve d'enfant, mais ça s'est concrétisé quand la boxe féminine a intégré le programme olympique. Mmh. Et donc oui, depuis 2008, on a eu la confirmation que les femmes avaient la possibilité d'intégrer les Jeux olympiques. Et à partir de là, je me suis vraiment engagée dans ce projet et j'ai tenté les Jeux de Londres en 2012, j'ai pas réussi à me qualifier et puis après vous connaissez l'histoire pour Rio. Sarah, vous êtes médaillée d'argent olympique, vous êtes mère de famille d'une petite fille, chef d'entreprise, vous avez fait Sciences Po, est-ce que vous êtes consciente au jour d'aujourd'hui que vous êtes devenue un modèle pour les gens ici en France, même les jeunes filles qui veulent réussir ici en France? Alors c'est vrai que je me rends compte qu'avec cette médaille, en tout cas j'ai un rôle modèle, j'ai un devoir de faire passer des messages positifs et surtout l'idée c'est d'inspirer la jeunesse, de leur montrer que quand on veut quelque chose et qu'on travaille, on a de grandes chances de l'obtenir. Voilà, l'idée c'est d'inspirer du courage, de l'ambition et du rêve et pourquoi pas des rêves olympiques aussi. Voilà, et vous avez accompli aussi un autre rêve olympique, parce que vous êtes rentrée dans l'histoire. Vous êtes la première femme qui a boxé ou qui a fait le premier combat. Ça vous fait quoi, justement? C'est vrai que j'ai commencé la boxe quand elle n'était pas encore autorisée en France et que j'ai fait mon premier combat en 99. D'imaginer un peu cette évolution. Mm-hmm. Pour arriver jusqu'aux Jeux Olympiques, c'est fou. C'est une très très belle histoire et je ne soupçonnais pas, en tout cas, avoir une âme
de championne quand j'ai commencé. Et j'ai surtout été emportée comme ça par la passion pour ce sport et puis après l'envie de me dépasser. Voilà, quand vous avez eu la victoire face à la Marocaine, c'était le premier combat. Ouais. C'est là que vous vous êtes dit que vous pouvez aller loin dans cette compétition ? Au fond de moi, je savais que j'avais le potentiel pour aller sur la plus haute marche du podium. Je savais aussi que ça allait être très compliqué parce que les meilleurs étaient présents sur la compétition. Et en même temps, c'est les Jeux Olympiques, donc tout le monde se dépasse. On a des forces qui se décuplent, on a une envie un peu hors du commun. Et je me suis dit, pourquoi pas moi ? Il n'y a pas de raison. J'ai travaillé, je sais boxer, je suis prête. Donc à ce moment-là, on se dit qu'il faut vraiment, vraiment aller chercher au fond de ses tripes et tout donner. Voilà, un palmarès assez riche, 10 fois championne de France, champion du monde en 2008, maintenant championne, vice-championne olympique avec la médaille d'argent. Est-ce qu'on peut vous considérer maintenant que vous êtes une femme pratiquement comblée ? Ah, je suis une femme accomplie, comblée, engagée, heureuse. Et cela même avant les Jeux. Les Jeux, ça a été la cerise sur le gâteau. Mais j'étais déjà bien heureuse avant ça. Voilà, très bien. Donc, la médaille olympique, la création d'entreprise. Vous travaillez désormais sur le développement du boxing inside. Racontez-nous un petit peu, c'est quoi ce projet ? Alors, Boxer Inside, en fait, c'est y a deux volets. Un premier, c'est des séminaires où j'utilise la boxe en entreprise comme outil de développement personnel. Donc, je propose des ateliers boxe avec des jeux. Et l'idée, c'est de faire passer des messages et surtout de transmettre les valeurs de la boxe comme la discipline, le dépassement de soi, l'engagement, la rigueur et de permettre aux personnes de se sentir mieux dans leur corps, mieux dans leur tête pour être plus performants au travail. Et le deuxième volet, c'est des capteurs box qu'on met sous les gants de box qui mesurent l'activité, donc le nombre de coups, la vitesse, la force. Et il y a des programmes d'entraînement, des jeux, de la compétition digitale. Est-ce qu'on peut voir cette médaille olympique ? À la caméra. Voilà, la médaille. Parce que c'est la fameuse médaille d'argent. La fameuse médaille d'argent. Donc, olympique, si c'est là. Je peux la prendre, elle est mince. Bien sûr. Voilà, elle est lourde. Elle est lourde, ouais, 500 grammes. 500 grammes, c'est voilà. C'est une des plus grosses médailles de l'histoire des Jeux Olympiques. Tout à fait. Donc, ma question, est-ce que cette médaille d'argent olympique a changé un petit peu de vos habitudes quotidiennes, vos habitudes quotidiennes ? Forcément, parce que du coup. Comme la boxe pour moi c'est terminé, aujourd'hui j'ai plus de temps, donc je suis engagée quand même dans beaucoup de projets associatifs, dans mes projets d'entreprise, et donc j'ai moins de sport dans ma vie, mais j'ai quand même la boxe qui reste près de moi puisque je suis maintenant autour des rings et c'est pour moi un outil de travail. J'ai pas encore retrouvé un rythme normal parce que il y a encore beaucoup de médiatisation autour de ce résultat. Imagine. Mais je pense que de toutes les façons, ma vie ne sera plus comme avant. C'est sûr, puisque j'ai perdu cette identité de boxeuse que j'avais depuis 20 ans. Donc, je suis en train un peu de me reconstruire. D'accord, très bien. Vous allez monter sans doute pour une dernière fois, pour un jubilé. Oui. De toute façon, c'est programmé. Est-ce que réellement, vous vous préparez pour cet événement ? Pas encore. Pour l'instant, l'idée, c'est d'imaginer un peu cette soirée, ce jubilé, trouver des partenaires pour l'organiser. Mmh. Et puis après, une fois que tout ça sera fixé, je me préparerai pour pouvoir proposer une belle prestation. Parce que c'est important, par respect pour tous ceux qui m'ont soutenu et qui seront là lors de ce jubilé. Et ce sera un moment particulier pour vous ? Forcément, mais un super moment parce que l'idée, c'est de clôturer un peu cette histoire. Et c'est un peu l'enterrement de ma vie de boxeuse. Donc oui, puisqu'il n'y aura que des personnes qui ont cru en moi, qui m'ont aidée, qui m'ont suivie. Et puis la famille, les amis. Donc oui, ce sera un super moment, j'en suis sûre. Vos parents originaires aussi d'Algérie, de la Kabylie et de l'Oranais. Lors du précédent enregistrement, vous nous avez fait une promesse d'y aller pourquoi pas en Algérie ou en Kabylie. Est-ce que ça fait partie de votre agenda ?
Pour l'instant, ce n'est pas encore programmé, ouais. Mais oui, j'espère vraiment y aller. C'est important. C'est important aussi de savoir d'où on vient pour continuer à avancer. Donc, ça devient nécessaire. Et puis, j'ai ma fille aussi. J'ai envie qu'elle voit la famille et qu'elle comprenne d'où tiennent un peu ses racines, ses origines. Donc, ouais. Voilà. Et puis, je crois que c'est vraiment important aussi pour ma famille de pouvoir se rencontrer, pour mon père aussi qui est très attaché. De Micheli. Donc justement, vous êtes suivi par tout le monde ici en France, j'imagine, mais même là-bas en Algérie, au Kabylie. Je vous montre, si vous voulez, une vidéo de votre famille. Peut-être que vous avez perdu un petit peu de vue, mais je vais vous montrer cette vidéo. Voilà. Est-ce que tu peux regarder ça? Ça me fait vraiment plaisir. C'est très touchant. Ça vous donne envie d'y aller? Ouais. Non, mais j'ai vraiment envie d'y aller. Hein. C'est juste qu'il faut caler le moment. Mais oui, j'irai. Ça, c'est sûr. Tu veux de regarder comme ça les enfants. Ouais, non. La génération future de votre famille aussi. C'est ça, ouais. Voilà. Non, ça fait plaisir. Très bien. Donc, vous avez des origines aussi d'Algérie et de Kabylie. Je vais essayer de faire un petit test, de vous donner quelques mots en berbère. On va tester, on va voir ce que vous les comprenez ou pas. On va essayer. Ah, si je les comprends. Si je vous dis Adrer. Je vous dis montagne. Bravo. Amen. L'eau. Waouh. Samtos. Les femmes. Et si le lit. La liberté. Waouh, vous comprenez quand même. Hein. Oh. C'est magnifique, franchement. Bravo. 4 sur 4. C'est mieux que la médaille d'argent. Je ne sais pas. <C'est quand> même... Ça fait plaisir. Non, ce n'est pas mieux que la médaille d'argent. C'est pratiquement le fruit de votre travail et de ce que vous avez accompli. Maintenant, il y a juste un petit cadeau à vous remettre. C'est venu de Kabylie, justement. On va faire, en cliquant les doigts, c'est comme si c'est quand même magicien. Ouais. Même ceux qui nous regardent. Et ils vous regardent avec cette tenue. Maintenant, vous allez mettre une robe de la Kabylie. Est-ce que vous pouvez le faire? Avec plaisir. C'est magnifique, c'est génial. C'est magnifique. Merci. Franchement, c'est un bonheur pour nous aussi. Merci beaucoup. Ça fait vraiment plaisir. Et merci pour cette interview sympathique. Juste une question, une dernière question. Vous êtes pratiquement prise par la candidature des Jeux Olympiques de 2024. Oui, beaucoup. Donc, vous êtes vraiment prise par le temps. Je suis très investie dans cette candidature. Ouais. Parce que c'est important de continuer à faire rêver. Voilà. Ça m'a fait un énorme plaisir, Sarah, de faire cette interview avec vous. Saint-Mils, on dit merci. En Kabylie aussi. Saint-Mils, c'est nous et Ikhounoué, et d'Artis Van. C'est qui de la médaille d'argent. Je pense que je vais lui la mettre aussi avec la robe kabyle. Voilà, c'est magnifique. Voilà. Salmit nouni khounoui daran, il a dit van ahri chagi, le coup de Sarah ou Rahmoun, bisorn tmanat al qvayel, c'est un vrai honneur. Il m'a dit de m'avoir dit simsley nagi, adra khounoui, zinaïf tmanat al qvayel, la knouni vrana diawol, garthala. اديسو اليوض اديسو 800 مرات القبائل ثاني ميل نوال يكون ديت فانا حري شاكي ميرسي بوكو ساره ميرسي فوالا نوال ديه لا روبورتاج كي عف ساره رحم انت ميرتي نك تشيني رانا العربي مي جوهيني تدارتي نك زاد كتصي دي توالين سي تدارتي ناس تاوا شولتي ناس نتسليم اركل في اللون ولا انت تسليم في اللون كن مثلا ماركول ودي 100 مرات القبائل الشعايه كي من الفطان اذا تبون ساره ورحمون فرق ما نعرف كاين اقتصاد ذاك
أدى سعر ذاكي على البلاتون بربر تيليفزيون يرنا دقور جانفي ديس دون تقارا في فيريين على وقو المغرس أدى سعر ذاكي على البلاتو بربر تيليفزيون خطر والسعر تص من الوقت اللي فريمون بليز بار بوكو اكزاكتومون سو بليزيور باريس 2024 سو بليزيور سوجي اكزاكتومون 2024 وقلنا في داخل لو روبورتاج هاكي ترميرت يسار ورحمونا في الشاي كاين الفطار ويز ماريتي سلمدين وكنا تداوي ملي صارت بات القضيه كل صوت دار تاكرا نتدويل تاكي ملي سنتين اللي دون موسى صايب كاين ثانميرتينك ثانميرت لونيس ثانميرت زكريا ميرسي بوكو Merci beaucoup, Lounis. J'ai juste un petit message de soutien donc, à mes amis qui sont à Dubaï, à la famille Ouhib, dont le frère, l'autre fille, il est dans le coma. Donc, je lui souhaite vraiment un prompt rétablissement, de sortir du coma, un soutien pour la famille qui vit vraiment des moments difficiles. Donc, voilà, on leur dit, on pense à eux et puis on est de tout cœur avec eux et on espère, Inch'Allah, avoir de bonnes nouvelles pour après. Espérons. Voilà, espérons. الاربي احمدي ثلميرتين كي لهشي ثلمثل ونس سفاس ان شاء الله فوالا ثلميرتين ون يكون ودي تبع عند غن تدويل تاكي اد الميليد ون اسل تنين يدي سدون ذا قوم كان دي انسيان ريميرن لوقاتي غرزن الوهين باب التلفزيون تحضر ثمانون